Selamat siang, berikut ini akan saya tunjukkan tutorial untuk mengikat tali di badan truk yang benar. Seperti ini. Begini tutorialnya. Loro-loro nih. Ya mburi. Iki loro enggak tabrakan enggak? Sik, Pak, masuk. Tinggal ditarik. Setelah terikat seperti ini. Ya enggak. Nah, saya ulangi sekali lagi. Nah, pertama ditelipat, dimasukkan, diputar 2 kali, situ dimasukkan lagi, baru ditarik dan dicantolkan ke cantolan badan truk. Setelah itu ditarik sekuat mungkin. Setelah itu diikatkan. Nah, selesai. Ini adalah tutorial cara menali yang benar.